Poštovani gledaoci, želimo vam dobro jutro. Ovo su vesti RTS-a u 6 sati. Srbija i Republika Srpska obeležile su zajednički praznik, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, u čast herojskog proboja Solunskog fronta. Centralna manifestacija održana je na Savskom trgu u Beogradu kod spomenika Stefanu Nemanji. Ne možemo voleti druge ako najpre ne volimo svoj rod i narod, poručuje patrijarh Porfirije. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik naveo je da veruje da je ovo vek našeg ujedinjenja i jedinstva, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić istakao da je 15. septembar dan u kojem su zajedno i naš bol i naša slava. Logika ljudskog rasta i hoda ka večnosti, od ličnog, od pojedinačnog, ka opštem, sabornog. To je naša logika. Svaka druga logika života pojedinca i zajednice razbija i zajednicu i pojedinca i na lokalnom i na opštem nivou. Ne možeš biti svetski, a da nisi svoj. Svuda tamo gdje je srpska duša koja, tamo je meni otadžbina moja. Govorio je Šantić, najavljujući generacije državnika i političara koji će se usuditi da zajedno obilježavaju i slave Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne naše zastave. Tog 15. septembra jedini plan je bila sloboda, kako je su srpske trupe jurnule uz čuvenu naredbu Živojina Mišića: u smrt, samo ne stajte, napred u otadžbinu. Taj dan je bio prvi u nizu istih takvih plebiscita na kojima smo, bez obzira na krvavu cenu, birali nanovo i nanovo Srbiju i njenu slobodu. I danas je baš zato važno da, slaveći sve žrtve, svaku kap krvi koju su prolili, svaku kost koju su posejali, na još jednom plebiscitu usvojimo svoj novi plan za budućnost. Onu u kojoj ćemo se ponositi svojom zastavom, znajući da je ona zastava slobode i zastava mira, ali i zastava budućnosti. Zastava našeg jedinstva u nameri da sačuvamo svoj srpski identitet, pravo da budemo to što jesmo, jedan te isti narod, koji ne žele da bilo šta od bilo koga uzme, da bilo koga ugrozi, nego samo da za sebe izdejstvuje ono pravo koje priznaje drugima. Pravo na ime, na istoriju, kulturu, jezik, veru, tradiciju i pravo na postojanje.